Aduh. Das né, ci magaé né. Lemah cang di nol, aduh. Wih, ayo kita ngurip cuma nasi ini, aduh. Ini sih aja makan buah jaga ke polos. Aduh, kan dikene cang kendor ini, aduh. Ayo, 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 ayo. Mah, cang kali ni. Aduh. Ih, dah. Ji, nang cingak apa gawe tu? Gisi ya basangné seduk nang to nang ajak kan meli nasi pesu pok pedalem nah tu. Oh, gampang masalah itu. Ini jam berapa nih, Bu? Oh, makan siang nah, Bapak. Sejak anti seduk-seduk kéto pegawe. Lak ati raga orang sugih pegawe aja kelaparan kéto. Aja, aja, nah, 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 pedalem nah, aja. Santai, santai, Mak, santai. Ati kéto, nah, aduh, aduh, naik dari pegawe nyampat. Woi, kini. Aduh, sakit. Apa pisan pekerjaan nih? Nih, Ji, entah koné mah nih. Ih, tumben metuno kéné adi ngelang rasa sakit mah. Nah, nah, mangasuh, mangasuh. Ajak makan. Wih. Makan ke warung makan nih, Ji. Keluar warung makan. Adi warung makan. Mon? Restoran. Wih. Sekan iki. Saya mau siap cacing nih. Sekan iki. Pokoknya kalau ajak mau tanggal Buda ya nih. Kan ambil gajian, Pak, servis karyawan gitu. Ajak makan restoran. Oh, iya gitu, Dang. Berangkatnya lu mau basah gitu gas. Oh, nah. Nih. Nah, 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 nah. Ji, sing cepat deh, nah, cepat deh, nah. Nih, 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 nih. Ke rumah sakit ganti ulian sing makan, lo adi. Nah, nah, Ji, adi jadi bos. Aduh. Wih, main nih. Eh. Tuh bos lagi. Oke, cang nak ngai morot tono. Eh, masa iraga jani magaé ini tuh? Masa angkuran bos meh muncuk Jepang. Don selo kuto murab, cang patuh aja masak memeng cang jumaro. Jani cang ngai-ngai kenyak kena pancing. Ayo, di restoran aja makan. Masa ngilang mau doang dayaan Ji. Ayo, ayo. Down, yeah. I've been feeling so, I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running from the truth. Was that not? I'm just a lonely fucking you. Now when I drive Restoran. Wih, jangan dong, Mas, orang Mas. Yuk. Tidur apa tidur? Weh, Nang, jangan pedar, negak. Bangun, bangun. Ini kursi, negak, bangun. Oh, udah pedar. Wah. Oh. Yo kadro wong désa ngajak ke restoran. Dua, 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 dua. Jangan lu, wong, nih, nih. Sorry, Ji. Gini, negak. Pas kedas lah. Dini lah negak. Cang biasa pulas cuma di lantai kedas gini. Kedas ini, Pak. Meja apa di mana? Wih, apa nih? Wih. Bedu. Balinese kopi. Wih, ini dasar, Ci. Di Kudus. Di Kudus. Yang di warung nih petang gelas beli kopi. Begadang kopuan. Lumayan yang nunggu ini. Ini caranya. Cak sing ngerti, cak sing ngerti masih. Apa dengan ini? Woi, Ji. Engké. Ki, sing ngerti. Apa sing ngerti? Ini menu ada nih. Menu. Nih, mau dagang nih, aku kepilih, pilih tuh. Oh, menu tuh mau dagang. Oh. Sing. Dagang, ini ada apa di sini nih? Kopi, es jus, apa udah genap ya ada itu. Tinggal pilih, gitu. Tinggal pilih. Order, order. Order. Pilih-pilih dong. Gerak sih enak-enaknya. Enak-enak. Ini bu restoran, tahu nggak restorannya? Apa restoran? Warung Jose. Warung Jose. Warung Jose. Tongos kan lu strategi sejuk, sejuk lah di sini ya. Tumben ke tongos kayak ini. Tumben, tumben. Oh, wahid yang ini putih kan sekarang. Gua nama AC itu. Wis, kita ngurus segala plus wifi. Wis, di Jalan Raya Sayan nih. Top. Angkat lagi pang servis karyawan supaya puas makan. Pang lain mah siap cacing. Kena aja limbu ya. Yang ngadak segala macam nih. Ya, apa sih? Aji jatuh nama karyawan sampai lemas kan? Kasihan tuh. Nih, Aji milih itu, yang masih ready. Aji milih itu. Pas. Pas. Oh. Aji milih. Nah. Apa ya, Ji? Ayo. Ya, Pak. Ayam toge, ayam geprek, ayam. semua lah yang ada di sini. Ya. Mantap, Pak. Ya. Oke. Terima kasih, Pak. Ya, terima kasih. Mau nunggu ya, Pak? Ya. Permisi, Pak. Mantap. Nah, makan puas pegawai aji jani tuh. Nah, karyawan cantik. Aji, aji sayur. Memang kesiap cacing. Oke. Oke. Lah, mancing nih. Lah. Tumben bangsa angkat. Puyung hai. Puyung hai. Ayam geprek. Ayam geprek. Ini cang menu spesial warung Jose ini. Apa tuh? Ayam Jose. Ini tempe mendoan. Ini ayam koloke. Yén ci koloke. Eh, tumben jani cang kena puyung hai. Wih, asli makesiab cacing ini. Makesiab. Makan, makan, makan. Eh, mula ajak restoran favorit nih, jak capcay menu jumbo. Ya. Nasi goreng. Oh. Kesukaan tiang nasi goreng. Banyak puas. Kecap, ya. Anak buah pang puas, bos pang puas. Ya. Kalau mantap warung Jose. Aji banyak makan sayur. Ya, ya, biar sehat, megadang pang kuat. Ya, ya, ya. Mantap. Yuk, berdoa, nuhun. Masih syuting tes kriuk nih. Eh, ini nol, ini nol. Di luar crispy, di dalam juicy. Wah. Tes kriuk, tes. Tes kriuk. Kriuk nih. Jun sambal, Dek. Kriuk. Cak, kalau bahasa Balinya bangke jalan nih. Mriki, mriki ke warung Jose. Tap. Lanjut makan dulu. Jalan Raya Sayan Ubud. Di sebelah timur jalan. Di depan, di depan rumah Patih Seteres. Dijamin mantap. Bisa pesan di, bisa pesan di GoFood dan GrabFood. Pokoknya aja. Nih, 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 tinggal, nih. Tinggal ngoyong cuma makannya teko. Oh, tinggal aja, tinggal kayaknya kayak gimana? Langsung udah syuting, makan, makan. Makan, makan, makan lu. Nyak ben syuting. Ada. Semua, Ji. Wih, cek tumben kena makanan enak, bahasanya. Oke, enak. Wih. Enak saja. Luar biasa, Ji, ayam. Eh, sing kuat megaé, kena makan kéné kan kuat megaé. Sing main-main untuk apa namanya, memanjakan karyawan. Sebilang tanggal muda harus main ke warung Jose. Pokoknya kayak ini man gaji aja, oh iya. Restoran favorit Aji nih. Keduk bayar anak lu Aji maya. Ah, masalah bayar Aji maya, pokoknya gak bayar. Ada bungkus nih, ada bungkus. Sudah, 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 sudah. Aji ke bungkus. Hai. Berapa ini, Dek? Totalnya 200.000, Pak. 200.000? Ya. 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 Ambillah kembaliannya. Rumah pohon ini, Pak. Apa rumah pohon? Pas. Oh, pas. Pas, iya.